بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а, юха шуьга а весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь хиллачаьрца ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах а гӀолехь вайна ма-хаъара, Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху, Делах кхоьруш хилалушне, дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хилалушне, АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. Шу Далла, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилахь, кханалерчу къематденахь боккха толам баьккхина вайна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله فلا تكن للخائنين خصيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب, хӀара Къуръан дохкъа дуьйцуш дерг доссийна ша боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. إنا أنزلنا аьлча, лакхара вахьйу ду-кх иза. АллахӀ Делан дош массо а хӀуманал а лакха ду. Цундела АллахӀ Делан дош нийса ца хила йиш йолуш дац иза. АллахӀ Делан дашна тӀаьхьадаза дезаш ду вай цундела. Массо а хӀуманал а лекхий а, воккхо а верг АллахӀ волу дела, субхьанаху ва таӀала, и АллахӀ Делан дош долу дела. Цундела: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق, боху АллахӀ Дала. Бакъонца, нийсо йохьуш, хьакъ ду хьуна АллахӀ Делера деанарг боху. لتحكم بين الناس بما أراك الله. Нахана юкъахь, иза Къуръанца хьуна АллахӀ Дала Ӏамийна долу хӀуманца кхел яйтархьама. ولا تكن للخائنين خصيما. Хаин ямарт стаг ву, цуьнга хьаравале, цуьнга хьара гӀо доккхуш ма хилалахьне, боху АллахӀ Дала пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара Къуръан, хӀара аят доссар бахьана вай дийцале, вай тахана дуьйцур долуш долу къамел нийсонах лаьцна ду. Ал-Ӏадл, Ӏедал, нийсо, и бусалба нахегахь хила езаш хилар. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш дахча, вайн пайхамар аьлларг го, и пайхамар аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, и хӀума дӀадахана долу умматаш хӀаллакьхилар бахьанашах цхьа бахьана ду-кх иза. ХӀун ду и бахьана? Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أيها الناس», боху, хӀай нах, массо а нахе бохуш ду иза. «إنما ضل من قبلكم أنهم كانوا إذا سرق الشريف تركوه». Шул хьалхара долу дӀадахана умматаш тилбелла уьш хӀаллакьхилар бахьанашах ду хьуна, сий долуш, тайпа дика долуш, вехаш волуш, нахана вевзаш волуш стага хӀума лачкъийча, Ӏад вуьтуш хилла-кх цара иза. «وإذا سرق الضعيف فيهم أقاموا عليه الحد». Нагахь санна царна юкъахь цхьа гӀийлачо хӀума лачкъийча, цуьнан хьад деш хилла цара боху. Нийсо яц цара лелориг. АллахӀ Дала хӀун боху хӀокху аятехь: «ولا تكن للخائنين خصيما», баха. ХӀара къиссат, хӀара аят доссар бахьана къиссата еха ю иза. ТӀаьхьо хьахор ю вай юха. Вай уммат нах хӀаллакьхила бахьанашах дуккха а ду, царах цхьаъ и нийсо ца лелаяр ду. Цуьнан дуьхьа догӀуш дерг зулам ду. Аль-джур, зулам ду иза. И зулам ма юкъахь мел ду, и къам, хӀуъа къам и далахь а, тоделла дӀахӀуттур долуш дац иза. Диканиг де олуш ца хиларрий, гӀонаг ма де олуш ца хилар, иза умматша хӀаллакьхилара бахьанашах цхьа бахьана ду. Цуьнан совнаха АллахӀ Дала дина долу амарна дехьа а ваьлла, АллахӀ Далла Ӏеса хилар, иза бахьанашах цхьа бахьана ду, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول», боху. «ففسقوا فيها», АллахӀ Делан амар дохийра цара. «فحق عليها القول», АллахӀ Делан Ӏазап хилар хьакъ ма дара царна боху. «فدمرناها تدميرا». И зулам вай хӀаллакьхилар бахьанашах цхьа бахьана хилча, АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху: «فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟ الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون». «الذين آمنوا», ийман диллина, «ولم يلبسوا إيمانهم بظلم», боху. Цул тӀаьхьа зулам ца деш берш боху. Ийманехь бу уьш, бусулба бу уьш, АллахӀ Дала ма боху, зуламе бац уьш, царна тешам бу-кх. Дуьнен чохь бу царна тешам, кханалерчу къематдийнахь бу царна тешам. Цундела Ӏеламнаха хӀун боху: муьлхха пачхьалкх, и керста елахь, и нийсонан тӀехь елахь, иза тоьлур ю боху, и бусулба елахь, нагахь санна зулам деш елахь цуьнах. Коьртаниг иймане царна да дезаш дерг хӀун ду, нийсо лелаяр ду-кх. Вай АллахӀ Дала ма боху, нийсонан тӀехь хилар ду-кх. Вай ийман диллина, со бусулба ву аларх кхачам боцуш. Цундела и керста далахь, боху Ӏеламнаха, и нагахь санна Ӏедале елахь, и нийсо лелош елахь, тоьлур ю иза боху. «الدنيا تصلح بالكفر والعدل», боху, «ولا تصلح بالإيمان والظلم». ХӀара дуьне дӀахӀуттур ду хьуна, боху, нисделла, тоделла. И керстаналлица хӀуттур ду нагахь санна нийсо елахь. Амма бусалбаллица хӀуттур дац нагахь санна зулам далахь. Иза бусалба долуш нийсо лелош хилча, иза уггар коьртаниг а, хила дезаш дерг а вайгахь. Цундела АллахӀ Дала хӀун боху: «وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا». ХӀара хӀаллакйина оха, боху АллахӀ Дала, и ярташ. ХӀунда, хӀун бахьана ду? «لما ظلموا», уьш зуламе хилча, цара шайгара зулам далича. АллахӀ Дала лардойла массо а зуламах. Цундела нийсо хӀун ю? АллахӀ Дала Къуръан чохь: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم», боху. Шу нагахь санна АллахӀ Дела везаш далахь, ала боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала шу везаш далахь, пайхамарна тӀаьхьадаза, хьайна тӀаьхьадаза ала цаьрга, АллахӀ Дала дезар ду шу. Жуьгташа хӀун олуш хилла? Жуьгташа: «نحن أبناء الله وأحباؤه». Тхо АллахӀ Делан кӀентий ду, ай, АллахӀ Делан хила ма-дезара лайш ду, АллахӀ Далла дезаш ду тхо. Делахь АллахӀ Дала тхо дезаш ду алара, я тхуна АллахӀ Дела веза алара, я Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веза алара, аьллачхьана дӀадолуш дац, боху АллахӀ Дала. Царна дуьхьало еш АллахӀ Дала хӀун боху? «قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق», боху. ТӀаккха ахьа алахьа цаьрга, боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна АллахӀ Дала Ӏазап хӀунда деш ду, шу къинош бахьана долуш? Делахь шу дац шуна кхидолу халкъ санна халкъ бай. Аша-м шаьш АллахӀ Далла деза, шаьш Далла хаьржина ду боху, делахь шу дац шуна кхин санна АллахӀ Дала кхоьллина долу халкъаш санна халкъ бай. Тахана вай, масалан, АллахӀ Дела веза бехча, я Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай веза бахахь, вай вай массо а халкъан эла волуш волу, саййидул халкъ волуш волу Мухьаммад пайхамар умматах вай ду багӀахь. АллахӀ Дала дукха везаш волу Мухьаммад пайхамар умматех ду багӀахь, вайга АллахӀ Дала хӀун боху? ТӀаккха шуна Ӏазап хӀунда деш ду боху, بذنوبكم, шу къинош бахьана долуш. Нагахь санна вай аларх терра, иза Къуръано ма-бохху нийсо еш, иза Къуръано ма-бохху вай лелаш дацахь, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатана вай тӀаьхьа дозуш дацахь, кхидолу халкъ санна халкъ ду вай боху АллахӀ Дала, цхьаллиг цхьа кхеча царний башхалла йоцуш. Делахь башхалла ерг хӀун ду? «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». АллахӀ Дала шух гӀолинарг Делах кхоьруш верг ву. Делах кхоьруш волчо нийсо лелор ю. Цундела АллахӀ Дала хӀокху аятехь: «ولا تكن للخائنين خصيما». Хьо ма хилийла иза ямарта нахана хасим хилий, цаьрга хьарвалий, бусулба нахана, бусулба нахаьрга хьарвалий, иза жуьгтичун хьокъехь доьссина ду хӀара, цуьнан дуьхьала бусулба нахаьрга гӀо доккхуш ма хилийла хьо, боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. ХӀинца и къиссат хӀун ю? ХӀара доссар бахьана хӀун ду? ТуӀмат ибн Убайрикъ бохуш цхьа ансаршах волуш бусулба стаг хилла иза, хьагуш суьртехь. Делахь Тирмизи кхечу риваяте хьаьжча, вайна иза мунафикъ стаг хилар билгалдолу вайна иза. ХӀокху хьадисехь и мунафикъ ву аьлла хьахийна дац иза, делахь кхечу хьадисехь хьахийна ду иза. И Убайрикъе кхо кӀант хилла, Бишр хилла, Башар хилла, Башир хилла. ХӀара Баширах ТуӀма олуш хилла, Башир олуш хилла. И ву иза мунафикъ верг. Цо Къатада ибн НуӀман бохучунна дирӀ, калчуг ю иза, лачкъийна хилла. И лачкъочу хенахь шен яаман царний и гали гийтоьхна дӀавоьдуш, и дам чохь дерг хилла иза. И дама жима Ӏуьрг даьлла хилар бахьана долуш, и гали шен неӀ эцна вахана-кх и шен цӀа воьдучу хенахь. И шен лачкъийна йолу хӀума а эцна. Делахь и лачкъийна йолу хӀуманна шен тӀаьхьаваьлла волу Къатадас, и ТуӀма бин Убайрикъи цӀено чу кхаьчна иза. Ша гучувер ву-кх аьлла кхеравелла, цо и яхӀудичуьнга, жуьгтичуьнга дӀа а делла иза, ша и лачкъийна ма дац, и лачкъийнарг и жуьгти ма ву аьлла, дуй биъна-кх цо тӀаккха. И дуй биъча, и теша а тешна цунах, и бакъ а вина, и пайхамар тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, кхеле бахана уьш. И хьагуш долу сурт, и жуьгтичуьнгахь и дирӀ карийна хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ян езаш йолу кхел шена гуш долу хӀуманна царний ма яй. Цундела иза, и бусулба нах, и Убайрикъ, ибн Убайрикъ, иза нийсонна тӀехь ву моьттуш, цуьнгахьара озо гӀерташ волуш АллахӀ Дала аят доссийна: «ولا تكن للخائنين خصيما», аьлла. «إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما», аьлла, и аят доссийна. Айя, хьагуш долу сурт муха ду? Жуьгти муьлш бу? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даиманна иза дин дуьхьала хилла болу мостагӀий бу уьш. Шайн массо а шайга далучу кепара пайхамарна зе дина нах бу уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дин дӀа ца дахийта дуккха а къахьегна нах бу-кх уьш. МостагӀий бу-кх уьш тахана. Тахана даиманна хилла бу уьш. Амма ансараш муьлш бу? Ансараша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дин дӀахӀоттош гӀо дина нах бу. Маккара Мадинате хӀижрат динчу хенахь уьш тӀе а лаьцна, шайн мел дерг царна дӀа а делла, царна вежарий а хилла дӀа а хӀиттина, и дин ойбуш къахьегна нах бу ансараш. ХӀинца хьан тӀехӀоьттина долу суьртаца и жуьгташна кхин ала хӀума ду-кх, хьажахь, и бусалба нахха хӀума а лачкъош нах бу-кх уьш. Цара уьш нийса ца хиларра, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏатто ян гӀерташ болу уьш кхин а тӀе царна аьтто болуш долу хӀума ду иза. Делахь АллахӀ Дала мел чӀогӀа хьайна и дуьхьал далахь, мел чӀогӀа хьуна и зе хила доьрзур долуш далахь, нийсо лелае аьлла-кх вайга. «ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى», боху кхечу аятехь АллахӀ Дала. Цхьа къам хьуна ца дезара алий, цуьнца нийсо ца еш ма хилалахьане, нийсо елахьане, иза Делах кхоьруш хилар герга ду хьуна боху. Нийсо лелае аьлла, мел жуьгти и валахь, мел чӀогӀа Делан мостагӀа и валахь, и бусалба дин дуьхьал ваьлла къахьоьгуш и валахь, нагахь санна тӀехӀоьттина долу хьал цуьнгахьа далахь, и нийсонца царна дӀадерзаде боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гуш долчунца бан ян йиш йолуш яц и кхел. Пайхамар тӀевеана цхьа шиъ, цхьа дов дохьуш. ТӀедеана долу дов мирас, ирс хьокъехь хилла ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла цаьршинга? Шух цхьаъ маттана говза хилла, гӀоле хилла къамелехь, тола там бу вукхалла. Нагахь санна ша оцунна кхел йина, цо шен доцуш, нехан шен вешин хьакъ цо хьаоьцуш делахь, цо хьаоьцуш дерг жоьжахатера дакъа, цхьа дакъа ду шуна аьлла-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша-м шена хезчунца, шена гичунца бен ян йиш йолуш вац и кхел. ТӀаккха и Пайхамар аьлча, АллахӀ Делах кхерабелла, хӀоррамо шен-шен хьакъ Ӏаддитина. Юхабевлла уьш. Кхин цхьа дийцар ду и нийсо Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилар. Джабир бин Ӏабдиллах бохуш хилла цхьа Пайхамар сахьаби, жуьгтичуьнгара декхар даьккхина хилла цо, цхьа шо даьлча дӀалур ду хьуна аьлла. И яьккхина долу декхар яа хӀума ю, тамар ю иза. И шо тӀекхаьччинахь цуьнан и дӀакхачо, и декхар аьтто ца хилла-кх и Джабир бин Ӏабдиллахи. И жуьгтичунна тӀе а вахана, цхьа жимма тӀаьхьа теттахьара ахь аьлла, шен дехар дича, вукхо тоттур дац ша и тӀаьхьа, шена хӀинца деза шен декхар аьлла. Юха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а вахана Джабир бин Ӏабдиллах, иштта и хьал дара, декхар даьккхинера ша, иза шен лулахо, и жуьгтичо и декхар хӀинца хьало бах, шегахь и да дац, хьо цуьнга вистхилахьара, шена шафаӀат ахь дахьара, ахь аьлча юхавала там бара иза аьлла. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат дина-кх шен сахьабичунна. Цуьнан сахьаби ма ву иза. Тахана дуккха а меттигашкахь, дуккха а хеза-кх вайна, хӀорш-м керста нах бен бацара, хӀорш-м жуьгтий бара, хӀорш-м кхинаш бара, хӀокхеран хӀума-м хьаэца мегар дара, лачкъо мегар дара. Мегар дац. Бусалба стаг массарна масал хила дезаш ду. Дика хӀуманна тӀехь, нийсонна тӀехь. ХӀокхахь и жуьгти вара аьлла, Ӏад ма ца Ӏийна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо шен хьакъ хьадехча, дика ду тӀаккха аьлла, кхин дан хӀума ца хилла цуьнан. И хьакъ цуьнан дӀадалархьама, юха и дӀакхачийна, и муха кхачийна деха ду и дийцар, и дерриге дуьйцур дац вай. Делахь хӀокхахь вайна лууш дерг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и жуьгти ву аьлла юха ца ваьлла иза, нийсо лелийна цо цуьнца. Цу хенахь бусалба нах, тахана вай бусалба динах кхеташ ма-дду, уьш кхеташ хиллехьара, и бусалба дин Маккара ара а даьлла хир дацара. Делахь иза бусалба динах кхетта ца Ӏаш, шаьш кхетаре терра и бусалба дин лелош хилла бу уьш. Цундела и бусалба дин ах дуьне хьа а доккхуш даьржина. Амма тахана бусалба дин вай маттехула ду. Хийла и стаг миска вара аьлла. И миска валахь нийсо нагахь санна цуьнгахь хилчий, и миска вара олий, и вехачуьнгахьара узуш меттигаш йолу вайна хӀокху дуьнен чохь. Тахана вайна гуш хӀуманаш ду уьш. Е ницкъ болуш вара иза олий. Дуккха а нисло вай иза. Амма АллахӀ Дала вайга нагахь санна бусалба далахь, нийсо лелае боху. Массо а белхашкахь вай. АллахӀ Дала хӀун боху кхечу аятехь? «Я айюхаллазина аману», муъмин нахе боху АллахӀ Дала. Массо а муъмин нахе беш кхайкхам бу хӀара. «Куну къаввамина бил къисти». Къист нийсо ю, Ӏадал ю иза. Къаввам бохуш дерг къиям бохучун сигъатул мубалагъа ю-кх иза. Масалан, хьо вижина Ӏаш ву, хьуна тӀе цхьа хабар деача, ша тайпа, хьо хьалаайбало. И хабар гуттар а кхераме делахь, дуккха хьалагӀотту хьо, иза хӀуманна хабарна кечлуш. Цу кеппара даиманна иза нийсонна тӀехь хилалушне, даиманна иза нийсонна гӀо доккхуш хилалушне, иза нийсонна тӀехь дӀахӀиттина хилалушне бохуша, амар ду хӀара вайга АллахӀ Дала деш: «Куну», шу хилалушне, «къаввамина бил къисти», даиманна нийсо еш. «ШухӀадаа лиллахӀ». АллахӀ Делан дуьхьа аша деш долу тоьшалла АллахӀ Делан дуьхьа хилийталушне, тӀаккха и нийса хир ду шуна. «Валав Ӏала анфусикум», и шуна дуьхьал далахь, аша цхьана хӀуманна теш хӀоьттина шу, шу теш хӀоьттича, и долуш дерг дийца ма-деззара, хила ма-деззара аша дӀадийча, и зе шуьга доьрзур долуш далахь, тӀаккха нийсо еш хилалушне боху. «Авил валидайн», я шу ден, я шу нанна дуьхьал и далахь, «вал акърабин», шу гергарчеран дуьхьал и далахь. Хьайн гергара бара алий, хьан да-нана дара алий, я хьайца и доьзна дара алий, харцонна тӀехь ма вазалахьане, нийсо лелаелахьане боху. «Ин якун гӀанийян ав факъиран», и къе валахь, и нагахь санна и вехаш и валахьа, и вехаш ву алий, цуьнан озам-безам ма белахьане, и къе валахь, и къе вара алий, цуьнан къинхетам ма белахьане. АллахӀ Дала дола дийр ду хьуна цаьршинна шинне. АллахӀ Далла хаьа хьуна цаьршинна шинне кхочуш дерг, догӀуш дерг. Иза тӀехӀоьттина долу хьолехь дерг ду, вуьшта къинхетам ма бе бохург дац иза. Къинхетам бан безаш бу вуьшта даиманна. «فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا فإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا». Шу шайн дегӀан лаамашна тӀехь ма дазалушне боху, и нийсо ца ярхьама. Я шайн цкъа къам хьалхадаьккхина, я шайн тайпа хьалхадаьккхина, я кхин хӀума хьалхадаьккхина, иза шайн марзош, дегӀан марзош тӀехь а довлий, нийсо ца елош, ма Ӏелушне, «وإن تلووا», аша и шахӀадат, и деш долу тоьшалла къайладаккхахь, хьулдахь, «أو تعرضوا», я аша и шахӀадат ала ма-дезара дӀа ца алахь, я аша и къайладаккхахь, «فإن الله كان بما تعملون خبيرا». АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, аша дийриг гуш ву хьуна боху. Тахана вай мел боккхуш болу ког, вай мел олуш долу дош, вай мел деш долу хӀума, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, хууш ву иза, гуш ву иза. Цундела АллахӀ Дала вайга нийсо лелае бохуш хилча, вай я нийсонна тӀехь хила деза. АллахӀ Дала вайга бусалба хила бохуш хилча, вай бусалба хила гӀерта дезаш ду. И бусалба бохуш долу дашо дуккха хӀума чу лоцу, вай дерриге дахар чу лоцу, вай дийца ма дийцина иза, Ӏибадат дуьйцучу хенахь, кхидерг дуьйцучу хенахь. АллахӀ Дала и нийсо ечарах, и нийсонна тӀехь доцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا النبي المصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أقم الصلاة.